Bore da, croeso cynnes I chi. Un oedfa ni ar fore Sul gyda'n gilydd. Yn gweld mae Emyr yn arwen ni yn yr oedfa y bore yma. A ni'n gweddio byddwn ni'n profi presenoldeb Duw yn plith ni. A bendith Duw wrth ni addoli gyda'n gilydd. Cofiwch aros gyda ni am baned ar ôl yr oedfa. Ac yna mae'n ysgol Sul i'r plant ag yr oedolion tua 11:15. Trefniadau'r wythnos fel arfer, cyfwch am y cwrdd gweddi nos Fawrth. Yn hyfryd cael amser I gydweddio nos Fawrth am 7:45 fan hyn, neu chi'n llumuno ar-lein. Yna cyfle I drafod emyn gyda Wyn nos Iau, dros Zoom. Clybiau y plant I Gwener fel arfer. Ac yna fel ni wedi sôn eisoes, Dydd Sadwrn nesaf, mae'n y gwrdd aelodau fan hyn am 3:00 y prynhawn. A'r bwriad yw wedyn bod ni'n cael cawl gyda'n gilydd ar ôl hynny I fwynhau cymdeithas, I ddathlu gwyl ddewi gyda'n gilydd hefyd. Ac yna bore Sul nesaf, mae'n oedfa gwyl ddewi gyda ni. Felly cofiwch am hynny, a cyfle felly yn arbennig I wahodd ffrindiau, cymdogion, I ddod I glywed am y newyddion da sydd I ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ambell I beth ychwanegol wedyn, y mis diwethaf, casgliad y mis oedd ar gyfer United Beach Missions, a chi'n cofio buodd Tys yma yn rhannu'r gwaith am y gwaith ac yn annog ni weddio. Mae cwrdd gweddi I United Beach Missions yn Nghapel Malpas Road yng Nghasnewydd nos Fercher am 7:30. Felly os ys diddordeb gyda chi, mae hynny'n digwydd nos Fercher. Ac yna chi'n cofio, mae casgliad y mis yma I ni ar gyfer gwaith Wycliffe, cyfeithwyr y Beibl. A ni falch iawn yn groesawu Tabitha gyda ni heddi. Welcome to the service. It's good to have you with us. A bydd Tabitha yn rhannu rhywfaint yn ysod yr oedfa am waith Wycliffe. A dyma'r Sul ola y gallwn ni roi. Gallwn ni roi yn y casgliad, mewn amlen, yn y blwch sydd fan hyn, neu trwy lawr rhian, neu trwy daliad i'r banc. Felly cofiwch am hynny yn edrych mlaen I glywed mwy am hynny maes o law. Dyna'r coeddiadau. Neu ni ddechrau'r oedfa'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch I ti bod ni'n dod nawr dy Duw byw. Y Duw sydd yn sanctaidd, sydd uwchlaw pob dim arall, sydd ar angylion yn ei ogoneddu fe. Dydd a nos. O Dduw, ni'n diolch I ti bod gwahoddiad I ni bwr me ddod o'th flaen di. Ac ni'n gweddio wrth I wneud y bydden ni'n ymwybodol o bwy ni'n dod i'w addoli. Bod ni'n ddifrifol wrth ddod o'th flaen di. Arglwydd ni'n diolch I ti bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Yr hwn sydd wedi'n achub ni, sydd wedi madden pechodau I ni, ac sydd rhoi bywyd newydd ni, ac sydd wedi cymodi ni a Duw y Tad. O Dduw, ni'n gweddio nawr bod dy ysbryd di ar waith, ni'n gweddio bod efo'r waith yn emyr wrth fe agor dy air I ni. Ac arglwydd, ni'n diolch I ti bod yr ysbryd yn gweithio gyda dy air di. A'n gweddio bod efo'n dod mewn awdurdod heddi I ni. Arglwydd, dangos I ni. Beth yw dy wirionedd di? A helpa ni I gael gras a ffydd I blygu ac I fod yn ifydd i'r hyn sydd gyda ti ddweud. O Dduw, cywira ni, annog ni, cysura ni, arglwydd bydd y dair yn neud I waith heddi, fel bod ti'n cael pob clod. Ni'n dod felly yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. Bore da bawb. Wythnos diwetha o'n I yng Nghaerfyrddin, a ges I fynd a chyfarchion yr eglwys atyn nhw
ac o'n nhw yn awyddus iawn i fi ddod a'i cyfarchio nhw yn ôl ato ni yma yn yr eglwys yng Nghaerdydd. Felly, na fe, wedi wneud. Felly, na ni barhau addoli trwy ganu. Ni'n mynd i ganu rhif 1 yn y llyfr yma. Sanctaidd. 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 Dduw holl a lluog, gyda gwawr y bore dyrchafon fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarwg. Trindod fendigau, Duw ein harglwydd. Ni, i ni'n dod y bore yma i addoli ein Duw sanctaidd ni. Gadewch i ni sefyll i ganu dy'n gilydd. Ond ni am droi bore yma i lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Pennod 11, a ni'n edrych ar adnodau 2 i 16. Ac i ni'n dechrau fan hyn ar adran newydd yn y llythyr. Mae Paul yn y llythyr yma'n delio gyda gwahanol agweddau o fywyd yr eglwys, problemau yng Nghorinth. A fan hyn nawr ni'n dechrau ar adran newydd sy'n ymwneud ag addoliad. Addoliad cyhoeddus yr eglwys ac yn benodol rhai problemau neu rhai rhwystrau oedd wedi ymddangos ynglyn â'r addoliad. Ac mae'r adran gyntaf yma yn ymwneud gyda gwisg a gwallt. Gwisg a gwallt. A mae yn adran gymleth. Mae'n gymleth am nifer o resymau.
Mae'n gymleth achos ni ddim cweit yn siŵr o'r sefyllfa yng Nghorynth, beth oedd natur yr addoliad, beth oedd natur y broblem oedd wedi dod i fewn. Mae yna broblemau hefyd ynglyn â'r cyfieithu, felly mae'n ddiddorol bod dyn ni cynrychiolydd o Wycliffe yma, bore yma, hynny mae cyfieithu'r adran ac ystyr be mae Paul yn dweud ar adegau chydig bach yn ansicr. Mae'n gymleth hefyd achos mae'r adran yma'n herio lot o syniadau ein cymdeithas ni. A wnawn ni ddod at y pethau hynny yn y man. Fi'n credu bod yn iawn i ddweud o'r dechrau, mae'n adran lle mae yna lot o ddadlau wedi bod yn yr eglwys, a lle mae yna wahaniaethau barn ynglyn â sut i gymhwyso yr hyn mae Paul yn ddweud. A chyma be, ni'n gweld y gwahaniaeth barn bore yma. Mae yna rai yn gorchuddio'u pen, mae yna rai ddim. Mae yna rai merched efo gwallt byr, mae yna rai dynion efo gwallt hirach. Okay? A felly, ar hyn o bryd, mae yna wahaniaethau barn. Ac ar ddiwedd yr oedfa, fi'n siŵr bydd dal i fod wahaniaethau barn. Ond dyw hynny ddim yn golygu bod e ddim yn bwysig. A dos ni jyst neidio drosto fe, anwybyddu hyn. Na, mae eisiau ni bore yma nawr i ymdrechu, i ddeall, ac yna i gymhwyso yn ôl ein cydwybod ni. Nawr falle bod e'n taro chi'n od mewn ffordd. Mae Paul, sawl pennod nawr, wedi bod yn sôn tipyn am ryddid. Ryddid i wneud hyn, ryddid i beidio gwneud y llall. A falle bod e'n taro chi'n od nawr, bod e'n symud ymlaen i sôn am rhywbeth sy'n swnio mor gaeth. Chymod, y ffordd i chi'n gwisgo, neu'r ffordd i chi falle yn torri'ch gwallt chi. Ond gobeithio beth newn ni weld, mae Paul yn delio gyda rhywbeth dyfnach mewn gwirionedd. Y syniad sydd dal i fod yn berthnasol heddi, sef y cwestiwn yma, oes yna wahaniaeth rhwng dynion a merched, rhwng gwir a gragedd? Mae'n hoes ni yn hoffi dweud na, does dim. Does dim ots am y gwahaniaethau, does dim eisiau unrhyw distinctives o gwbl. Mae Paul yn dweud na, mae yna wahaniaethau ac mae nhw i'w dathlu o fewn yr eglwys. Mae gadewch i ni ddarllen te. 1 Corinthiaid 11, dechrau'n adnod 2. Dyma air Duw. Yr wyf yn eich canmol chwi, am eich bod yn fy nghofio ym mhob peth, ac yn cadw y traddodiadau fel y traddodais hwy i chwi. Ond, rwyf am i chi wybod, mae pen neu tarddiad pob gŵr yw Crist. Ac mae pen y wraig yw'r gŵr. Ac mae pen Crist yw Duw. Mae pob gŵr sy'n gweddio neu'n proffwydo ar rhywbeth am ei ben yn gwaradwyddo ei ben. Ond mae pob graig sy'n gweddio neu'n proffwydo heb orchydd ar ei phen yn gwaradwyddo ei phen. Mae'n union fel merch sydd wedi ei hyllio. Oherwydd os yw graig heb orchuddio ei phen, yna fe ddylai hi dorri ei gwallt yn llwyr. Ond os yw'n waradwydd i'w wraig dorri ei gwallt neu eillio ei phen, fe ddylai hi wisgo gorchydd. Ni ddylai gŵr orchuddio ei ben, ac yntai ar ddelw Duw ac yn ddrych o'i ogoniant ef. Ond drych o ogoniant y gŵr yw'r wraig. Oherwydd nid y gŵr a ddaeth o'r wraig, ond y wraig o'r gŵr. Ac ni chreuwyd y gŵr mwyn y wraig, ond y wraig mwyn y gŵr. Am hynny dyla'r wraig gael awdurdod ar ei phen o achos yr angylion. Beth bynnag am hynny, yn yr arglwydd, mae'r gŵr yn angenrheidiol i'r wraig, a'r wraig yn angenrheidiol i'r gŵr.
Oherwydd fel y daeth y wraig o'r gŵr, felly hefyd y daw'r gŵr drwy'r wraig. A daw'r cwbl o Dduw. Barnwch droswch eich hunain. A yw'n weddus i wraig weddio ar Dduw heb orchydd ar ei phen. Ond nid yw natur ei hun yn eich dysgu, mae anfri yw i ddyn dyfu ei wallt yn hir, ond mae gogoniant graig yw tyfu ei gwallt hi yn hir. Oherwydd roddwyd ei gwallt iddi hi i fod yn fantell iddi. Ond os mynd neb fod yn gecrys, nid oes gennym ni unrhyw arfer o'r fath, na chan eglwysi Duw chwaith. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i gael stori'r plant nawr, mae Bedr yn mynd i ddod ymlaen. OK, wel, bore yma, mae gen i newyddion exciting iawn i chi. Chi eisiau clywed e? Ie. Mae'n super exciting. A mae'n newyddion da i chi. Y newyddion yw hode dolci. Hode dolci. Chi gwybod beth hwnna'n golygu? Na. Pam? Pam chi ddim yn gwybod beth mae'n meddwl? Na, ti'n gwybod pam? Achos fi'n siarad i iaith gwahanol, da yw brachan. Fi'n siarad i iaith gwahanol. Unrhyw un yn geso pa iaith yma? Eidaleg fi'n siarad. So, os chi eisiau gwybod beth yw'r newyddion amazing fi'n dweud, chi angen dysgu Eidaleg. Ti'n gwneud hwnna eto? Na. Fi'n siŵr bod ti. Bydd yn cymryd hir i ti, ond byddai ti'n gallu. A wedyn byddai ti'n cael gwybod beth yw'r newyddion exciting. Ond chi ddim yn cael gwybod tan bod chi'n dysgu Eidaleg. Hawdd. So, ewch chi ddysgu Eidaleg, wedyn dewch nôl ato fi a wneud dweud hode dolci eto, a byddwch chi'n gwybod beth fi'n dweud. Os rhywun yn gwybod beth mae efengyl yn golygu? Beth mae'r gair efengyl yn golygu? Unrhyw un yn gwybod? Neu be ni'n dweud yw'r efengyl yn aml? Dyma be ni'n galw yn efengyl, y Beibl. Iawn? A mae'r gair efengyl yn golygu newyddion da, newyddion exciting. Newyddion amazing. Dyma yr efengyl. Iawn? So fel fi wedi dweud rhywbeth amazing, exciting i chi, chi ddim yn gwybod beth yw eto. Mae hwn yn newyddion da, amazing, exciting i lot o pobl. Ond, ydy pawb yn siarad Cymraeg? Na. Ydy pawb yn siarad Saesneg? Na. A lot o bobl yn siarad Saesneg. Dyw pawb, dim pawb. Mae llwyth o ieithu. Ydych chi'n meddwl oedd Iesu Grist a'r disgyblion yn siarad Cymraeg? Na, doedden nhw ddim yn siarad Cymraeg. So dyw hwn ddim wedi dod yn syth. Doedd Iesu Grist ddim yn siarad Cymraeg. Dim dyma yn union beth mae Iesu wedi dweud. Mae rhywun wedi defnyddio y Beibl go iawn a wedi cyfieithu fe, wedi newid y darllen a meddwl beth yw'r ffordd gorau o dweud hwnna yn Gymraeg, mwyn i ni gael y Beibl yn Gymraeg. Okay? Mwyn i ni gael y newyddion arbennig. Beth yw'r newyddion arbennig am y Beibl? Is that that? Iesu Grist o'r ateb cywir bob tro. Iesu Grist wedi dod i achub ni, ynddo fe? Nawr mae rhai pobl ddim yn gwybod bod Iesu Grist wedi dod i'r byd, a dyn nhw ddim yn gwybod bod Iesu wedi marw mwyn ni. Mae rhai pobl ddim yn gwybod hwnna, achos dyn nhw ddim gyda'r Beibl yn iaith ei hun. Dyn nhw ddim yn gallu deall e, dyn nhw ddim yn gallu darllen e. Felly, ni'n mynd i glywed tipyn bach mewn eiliad am cwmni o'r enw Wycliffe. Okay? A job nhw yw cyfieithu'r Beibl mewn i ieithoedd gwahanol. Mwyn i'r byd cyfan
cael gwybod yr efengyl, cael gwybod y newyddion da. Dyna yw job Wycliffe. A mae'n job mor bwysig, achos ni mor lwcus i gael dim just un Beibl yn Gymraeg, ond mae gyda ni 3. Mae gyda ni Beibl William Morgan, sef un bach mwy hyn. Mae gyda ni Beibl Cymraeg Newydd, a mae gyda ni Beibl.net. Ni'n lwcus i gael 3 Beibl yn Gymraeg. A mae rhai llefydd dim un Beibl yn iaith nhw. So mae'n mor bwysig bod nhw hefyd yn cael gwybod yr efengyl, cael gwybod y newyddion da am Iesu Grist. Iawn? A ni'n mynd i clywed mwy am beth arall mae Wycliffe yn gwneud wedyn. Okay? Rhaid gawch chi fynd i lawr. Ni'n mynd i ganu eto. Rhif 91 yn Rhymawd 2. Mae fy nghalon i yn eiddo llwyr i ti. Iesu arwain fi ar lwybrau Duw. Mae fy nghalon i yn eiddo llwyr i ti, rof fy hun yn amberth sanctaidd byw. Nawn ni sefyll i ganu. Ni yn falch bore yma i groesawu Tabitha. Mae Tabitha wedi ymuno gyda ni o'r blaen, a mae hi'n mynd i ddod ymlaen nawr. Warm welcome to you, Tabitha. We look forward to hearing what you've got to share about Wycliffe's work. Thank you. Bore da pawb. Diolch am fy ngwahodd, mae'n hyfryd y fod yma. Tabitha yw fenw i, a dwi'n gweithio dros Gymru a deo llew yn Lloegr yn rhannu gwaith Wycliffe Bible Translators gyda eglwysi. Dwi'n byw yn Abertawe gyda fy nghwr Nathan, ond mae e'n heicio yng Ngogledd Cymru y penwythnos yma. Fues i yma 2 flynedd yn ôl, ac mae'n bleser y fod yma eto. Dwi'n gweithio gyda Lowry Turner yn Wycliffe, a mae hi'n nabod rhai ohonoch chi, felly mae hi'n cofio atoch chi. Diolch yn fawr iawn i chi am casglu offrwm arbennig i Wycliffe mis yma.
Dwi'n wrth fy modd I rhannu tipyn bach am ein gwaith yn cyfieithu'r Beibl o gwmpas y byd heddiw. So that's when my Welsh runs out. So to be honest, I don't know if I could add too much more to the children's talk. That was great. But hopefully I can give you a bit more of an update on the work today. So to give you some of the latest global Bible translation statistics, if you were here last time, you might remember that there are over 7,000 languages in the world, 7,394 to be precise. And there's only 736 full Bibles in the world. Not just Bibles, languages with a Bible in the world. But over this past year, 12 full Bibles were completed. That means 12 people groups adding up to around 55 million people who can now read the whole Bible for themselves. Last year, 53 New Testaments were completed, totaling 1,658. Don't worry, you don't need to remember all these numbers exactly. Last year, 370 new projects were started. That means there was more than one language per day where a Bible translation project was started. And finally, last year, we reached a tipping point where the number of languages worldwide with work in progress exceeded the number without. So that means that over half the world's languages now have Bible translation work happening today. God is really accelerating the work of Bible translation, which means that millions more people will soon be able to hear about Jesus in their language for the first time. But even with all this progress, it's still just a drop in the ocean, because when we turn those numbers around from the languages into what it really means for people, there's still 1 in 5 people who are waiting for the Bible in the language that speaks to them best. So I'd just like to tell one story of someone who has been deeply impacted by the work of Bible translation. His name is Caerdydd, and he lives in Togo in West Africa, and he speaks the Oedfa language. When he was born, he was dedicated to become a voodoo priest, and it was forbidden for members of the voodoo priesthood to go to school. As a child, there was no church in his village, but when he was 15, an evangelist came to his village. So after hearing the gospel for the very first time, Caerdydd started going to church, where he also attended a literacy class in the Oedfa language. And so at age 15, he started to learn to read through the Oedfa New Testament. After a couple of months of going to church and reading the New Testament, Caerdydd said, I decided to follow Jesus. His father, a voodoo priest, tried to forbid him from going to church, but Caerdydd insisted, and fast forward to today, he's now the pastor of a local church near to where he grew up. When I started at the church, not many people were coming, Caerdydd said, but because I am teaching them in Oedfa, the church community has grown fast. They are so happy because they can read and understand God's word for themselves. But something is missing. Since Caerdydd can't speak or read French, he can't use the Old Testament. In Matthew, when Jesus was faced with the temptations of the devil, he answered by quoting from Deuteronomy, and Caerdydd can't do that. When one of his congregation is bereaved or in pain, he can't turn to the Psalms as many of us would. He can't teach his church about the prophecies in Isaiah that point so clearly to Jesus. The dedicated Oedfa translation team are working so hard so that Caerdydd will be able to preach from the full Bible. And it's not just Oedfa translators. Bible translators like them are at work all over the world, some of them in some of the hardest to reach places for the gospel. And through your offering this month, you're playing a vital part in bringing the Bible to people who are yearning for God's word. And so I just want to say thank you again so much. And if you individually would like to continue that support, I actually have a really exciting opportunity to tell you about. This year, a Wycliffe supporter has generously offered
that if you join us today by giving a monthly gift, they will double that amount for a whole year. That means that if you give £10, your gift will be worth £20 every month for 12 months. After 12 months, a £25 gift would be £600. Now, this is not something that we can offer online, so it's only something that we can offer on our paper forms. So if you'd like to take up the doubling opportunity, please do come and sign up to become a Give the Word partner at the table afterwards. Because through giving, you are literally giving people the opportunity to have God's word. But maybe you don't feel that you can commit to giving a regular gift, but something that we can all do is pray. When we ask translators how we can help them, the first thing they say is, please pray for us. And so I've brought copies of our bilingual magazine, Wycliffe News Cymru, as well as our prayer diary and a couple of other bits that can help you to pray for the work of Bible translation. Mae gennym ni y fendith o ddarllen y Beibl yn ein mamiaeth, oherwydd bod rhywun wedi ei gyfieithu i ni. Mae'r Beibl wedi newid a gwella ein bywydau, ac mae'n parhau i wneud hynny. Ond eto, mae un o bob 5 o bobl, ledled y byd, yn dal i aros am y fendith o gael y Beibl yn ei iaith ei hunain. Ond gyda'ch help chi gyda'n gilydd gallwn fendiddio pobl eraill gan roi'r Beibl iddynt yn ei hiaith ei hunain mwyn newid llawer mwy o fywydau. Diolch. Nawn ni weddio ar yr arglwydd yn gilydd. Ie, Dad, hyn hyn, diolch i ti am dy air, ac i ni am ddiolch unwaith eto fod gennym ni y Beibl yn ein iaith ein hunan, ac yn wir fod gennym ni'r fantais o sawl cyfieithiad i ni'n gallu troi atyn nhw i'w cymharu wrth i ni geisio yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Dad, ni'n diolch i ti am hyn, yr fendith mae dy air wedi bod i'n cenedl ni. Dad, ni'n gweddio, unwaith eto, bydde di yn gweithio yn ein gwlad ni trwy dy air. Ac y bydde pobl Cymru yn clywed yr efengyl, y newyddion da. Yn clywed am yr arglwydd Iesu Grist, y gwaredwr, ac yn dod i ffydd ynddo fe. O arglwydd, gweithio mwyn dy enw mawr, os gweli di fod yn dda. O Dad, ni wedi cael yn atgoffa bore yma o'r heriau sydd wrth i dy air di cael ei gyfieithu i ieithoedd gwahanol, ac yn wir wrth i yr efengyl gyrraedd diwylliannau a cyd-destynau gwahanol. Ac arglwydd i ni'n diolch am gwaith Wycliffe. Ni eisiau gweddio nawr dros bob un sydd ynghlwm ar gwaith hwnnw ym mhob ffordd. Yn gweddio, falle'n arbennig am y rhai sydd yn gwneud y gwaith yna o gyfieithu, a bydde di yn rhoi doethineb iddyn nhw, yn rhoi'r geiriau cywir iddyn nhw, sydd yn adlewyrchu agosaf yr hyn mae'r iaith greiddiol yn ei ddweud. O Dad, ni'n gweddio bydde dy ysbryd glân di ar waith yn arwain ac yn rhoi goleuni ar y gair, ar dy wirionedd di. Ac arglwydd, ni'n llawenhau wrth glywed am yr gwaith sydd wedi cael ei wneud. Ni'n llawenhau wrth feddwl am y tipping point yna, fod yna fwy nawr o ieithoedd gyda'r Beibl na sydd heb ag eto arglwydd. Mae hynny dal yn golygu bod gwaith mawr i'w wneud. Ni'n diolch dy fod ti wedi galw pobl o bob llwyth a iaith a chenedl ato ti dy hun. Ac ni'n gweddio nawr y bydde di'n gweithio trwy y pethau hyn mwyn i bobl lle bynnag y bo nhw a beth bynnag yw iaith eu calon, fel bod nhw yn gallu clywed, yn gallu credu ac yn gallu addoli. A Dad, i ni'n gofyn nawr arna ti fod yn agos ato ni,
wrth i ni dy addoli, wrth i ni ymostwng i dy air di, wrth i ni reslo gyda beth mae dy air di'n ei ddweud a beth mae'n golygu i ni. O arglwydd, a wneud i'n helpu ni, ro ddoethineb i ni, ro gostyngeidrwydd i ni, ro undod i ni yn y gwirionedd os gweli di fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr, maddau pob bai yn dy erbyn di. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad nesaf. Rhif 2. Arglwydd tyrd, a llefarad i wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Planar gwir yn ein calonnau yn ddwfn, trawsnewidiau ni ar dy ddelw. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Ewch ni droi felly at yr adran ddarllenon ni. Adran sydd, fel fi wedi nodi'n barod, yn ddigon cymleth am nifer o resymau. A falle un o'r pethau mwyaf anodd, neu mwyaf heriol am yr adran yma, yw ei fod yn mynd yn groes i, wel, un o'r syniadau mawr sy'n cael ei ddysgu gan ein cymdeithas ni ar hyn o bryd, sef bod yna ddim gwahaniaeth o gwbl rhwng gwir a gwragedd. Nawr, wrth gwrs, mae yna perygl bod ni'n gorbwysleisio gwahaniaethau weithiau, fi'n derbyn hynny, ond mae'r Beibl yn glir, na, mae yna wahaniaeth. A dyw'r gwahaniaethau hynny ddim i gael ei hanwybyddu, ond yn hytrach mae nhw i gael ei dathlu, am ei bod nhw yn rhan o'r amrywiaeth hyfryd mae Duw ei hun wedi gosod yn y greadigaeth, ac yn wir yn y ddynoliaeth. Nawr, cyn bod ni'n neidio fewn in at the deep end, yn meddwl am y broblem yma yng Nghorynth, fi eisiau ni jyst cymryd cam yn ôl. Fi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni jyst yn cydnabod am eiliad pam fod Paul yn sôn am hyn o gwbl. Beth yw pwynt yr adran fydd yn mynd ymlaen am y penodau nesaf. A felly'r pwynt cyntaf, os chi'n cymryd nodiadau, y pwynt cyntaf fi eisiau ni nodi yw hyn. Pwysigrwydd addoliad. Pwysigrwydd addoliad. Mae'r penodau nesaf mae'n mynd i fod yn delio gyda addoliad yr eglwys yng Nghorynth. Ac yn mynd i fod yn delio gyda rwystrau neu problemau oedd wedi codi ynglyn â'r addoliad. A chi'n gwybod mae hynny yn bwysig. Mae'r ffaith bod Paul yn cymryd amser i ddelio gyda'r broblemau yn dangos fod addoliad yn rhywbeth ni fod i gymryd o ddifri. Fi'n credu bod yna falle tueddiad yn ein dydd ni i feddwl am addoliad yr eglwys, Oedfa y Sul, neu falle cwrdd canol wythnos, neu beth bynnag yw hi, fel optional extras, fel pethau braf i ni yn mynd iddyn nhw pan mae'n siwtio, ond does dim problem mawr os i ni ddim yn mynd. Pethau ni'n gallu just troi lan iddyn nhw, yn ddifeddwl, heb ystyried, ond na, mae Paul yn dweud, mae hwn yn rhywbeth sydd eisiau ni gymryd o ddifri. Yn adnod 2, mae'n eitha rhyfedd mewn ffordd yn y llythyr yma, mae Paul yn canmol y Corinthiaid. A mae wedi bod yn pwyntio mas lot o beiau. Mae eisiau cymryd cyfle i canmol nhw am rai pethau. Rwyf yn eich canmol chwi am eich bod yn fy nghofio ym mhob peth ac yn cadw'r traddodiadau fel y traddodais hwy i chwi. Mae Paul eisiau gwneud pwynt fan hyn, chi yn gwneud rai pethau da. Chi wedi i fyddhau mewn rai materion. Yn gyffredinol, mae yna llawer o bethau i'w canmol yn y ffordd i chi'n dod ac yn addoli Duw. A felly beth sydd angen i ni gadw yn ein meddwl ni nawr bore yma, ac os Duw a'i mynd yn yr wythnosau sy'n dod, yw hyn, mae addoliad yn bwysig. Dyw Paul ddim jyst yn gwastraffu ei anadl, neu gwastraffu inca memrwn fan hyn yn sôn am pethau sydd yn ddibwys. Mae Paul eisiau osgoi y Corinthiaid ac felly mewn ffordd yn osgoi ni rhag unrhyw beth sy'n mynd i fod yn rhwystyr yn ein haddoliad o Dduw. I ni fel pobl, yn wir a gwragedd, wedi ein creu i addoli. Mae'n rhan o pwy ydyn ni. Mae yn ein gwead ni, ein DNA ni. Ni wedi cael ein creu gan Dduw mwyn Duw. Ni wedi cael ein creu i'w ganmol a'i fwynhau Ni wedi cael ein creu i fod mewn perthynas gyda fe, a'r berthynas yna yn cael ei mynegu mewn moliant. Ni fod i gasglu at ein gilydd, nid jyst bod ar ben ein hunan. Mae yna lle i addoliad personol, preifat, yn y tŷ, yn y stafell, lle bynnag, ond i ni fod hefyd i ddod at ein gilydd yn rheolaidd,
yn bobl yr arglwydd mwyn canu mawl iddo fe, ac mwyn gweddio arno fe, ac mwyn gwrando ar yr hyn sydd ganddo fe i'w ddweud ac ymateb mewn gweddi i hynny. Ni fod i ddod at ein gilydd i ddefnyddio ein doniau ac i roi o'n harian neu'n ymdrech neu'n beth bynnag sydd gennym ni i'w roi iddo fe mewn mawl. Ni'n gwneud rhywbeth unigryw yma bore yma. Chi di ystyried hynny pan o'ch chi'n dod? Mae addoliad yn rhywbeth sydd yn gosod ni ar wahân o weddill y greadigaeth. Ydy, mae'r haul, a'r lleiad, a'r planedau, a'r ser, a'r coed, a'r môr, a'r mynyddoedd. Mae'r holl beth yma'n datgan mawl i Dduw. A mae'r creaduriaid i gyd yn ei ffyrdd ei hunan yn byw eu bywydau nhw mwyn dangos rhywbeth o'r creawdwr, ond dim ond pobl. A pobl yr arglwydd sy'n dod ac yn addoli ei creawdwr. Ni fod i addoli. Ni wedi cael ein creu i addoli, a dyma mae Duw yn heiddi gennym ni. Mae eisiau ni ystyried hynny bore yma. Mae'n gorchymyn bod ni ddim i peidio cwrdd gyda'n gilydd. Ni fod i ddod. Mae wedi'n creu ni, mae wedi rhoi bywyd i ni. Mae wedi rhoi popeth i ni. Fel Cristnogion, mae gennym ni reswm mwy i'w addoli achos mae wedi'n hachub ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod a wedi dioddau a wedi rhoi ei fywyd mwyn ein gosod ni'n rhydd o bechod. Ac mwyn i ni ddod i berthynas cywir gyda Duw. Mae ganddo fe hawl arno ni bore yma. Hyd yn oed os o'ch chi'n deffro bore yma ac o'ch chi ddim wir yn teimlo fel y. Dyma'ch dyletswydd chi. Dyma ni fod i wneud, ond chymod beth, dwi ddim yn ddyletswydd caled. Dyma'r peth gorau i ni. Yn y tîm ydyn ni nifer o blanhigion. Ni'n hoffi'r houseplant. Ac war y teg ddim fi sy'n gofalu amdano o gwbl. Catrin sy'n gwneud. A be ni wedi sylwi gyda'r planhigion yma yw, maen nhw fel arfer yn gallu goroesi lle bynnag chi'n rhoi nhw. Fel arfer, ddim bob tro, fel arfer. Ond os chi'n symud planhigyn i man penodol, weithiau wneith dyfu ac edrych yn wyrdd neu pa bynnag liw mae fod. Mae'n edrych yn dda. Chi'n rhoi mewn man arall, falle ddim digon o haul neu beth bynnag yw hi. Mae dal yn fyw, ond dwi jyst ddim yn iach. Mae ddoliad yma i'n gwneud ni'n iach. Mae dod i bresenoldeb a goleuni Duw yn dda i ni. Felly gael annog ni i flaenoriaethu addoliad. Mae Paul yn mynd i fod yn sôn am problemau rwystra. A felly gadewch i ni wneud yn siŵr bod ni ddim yn gosod unrhyw rhwystyr i addoliad. Gadewch i ni wneud yn siŵr bod ni'n rhoi ein hunan yn ffordd bendithion Duw. Y darlun oedd yn dod i fi oedd, chi beth di gweld fideo ar raglen natur o arth, un o'r eirth mae'r brown bears mawr yma, a maen nhw'n sefyll yng nghanol afon pan mae'r pysgod yn teithio lan yr afon, chymod? A mae'r salmon y beth bynnag yn neidio mas o'r dŵr, a na gyd mae'r arth angen neud, rili, yw sefyll yna ag agor i geg. Chi wedi gweld nhw'n neud hynna? A fi'n siŵr bod e ddim yn mwynhau sefyll yn y dŵr, falle bod e ddim yn teimlo'r oer fel i ni, ond mae'n sefyll yna, mae'n jyst yn rhoi hunan yn ffordd y pysgod. Ac yn gadlu'r pethau da i gwmpo yn ei gig. A fel na gai annog ni wneud. Falle bod chi ddim yn teimlo fel e. Falle bod chi ddim ar hyn o bryd yn teimlo'n agos i'r arglwydd. Falle bod chi'n teimlo'n bell o'r arglwydd. A bod na ddim rhyw ddeheuad mawr i ddod i Oedfa. Peidiwch cadw draw. Rowch eich hunan yn ffordd daioni Duw. Rowch eich hunan yn ffordd moddion gras a bendith yr arglwydd.
Mae eisiau ni osgoi unrhyw beth fydd yn rwystyr i ni. Mae eisiau ni feddwl trwy be ni'n gwneud ar nos Sadwrn. Mae eisiau ni feddwl trwy, ydyn ni'n gadael i bethau ddod mewn i'r sil sy'n mynd i tynnu'n mwynhad ni, a'n sylw ni, a'n egni ni, oddi wrth pethau da Duw. Na'r pwynt gyntaf, pwysigrwydd addoliad. Nawr, the deep end. Oedd yna broblemau yng Nghorynth. Bore yma ni'n dod i'r cyntaf ohonyn nhw. A felly'r pwynt nesaf fi eisiau ni nodi yw hyn. Pwysigrwydd gwahaniaethau. Neu pwysigrwydd amrywiaeth. Y trafferth sydd yn ei bore yma, ni ddim cweit yn glir beth oedd y broblem yng Nghorynth. Okay? Ni yn gwybod bod e'n rhywbeth i wneud gyda'r addoliad, a ni yn gwybod bod e'n rhywbeth i wneud yn benodol gyda'r addoliad cyhoeddus. Iawn? Achos mae Paul yn sôn fan hyn am wir a gragedd yn gweddio a proffwydo. Ac bod ni ddim yn gwybod beth yn union oedd natur Oedfa yn y Corinthiaid, y pwynt fan hyn yw, mae'n siarad am bobl sydd yn sefyll lan yn gyhoeddus o flaen y gynulleidfa, yn cymryd rhan yn yr addoliad yn gyhoeddus ac yn siarad, yn gweddio neu yn proffwydo, yn rannu gair gyda'r gynulleidfa. Felly ni ddim jyst yn sôn fan hyn am bywyd o ddydd i ddydd, ni ddim jyst yn sôn am eistedd yn y gynulleidfa'n gwrando, ni'n sôn am pobl sydd yn cymryd rhan, mae hynny'n bwysig i gadw mewn meddwl. Beth oedd yn digwydd? Wel, mae yna lot o syniadau gwahanol gan bobl. Fi'n credu mae'na ddau opsiwn tebygol. Yr opsiwn traddodiadol, yr esboniad traddodiadol yw hyn, bod rai o'r gwragedd yn yr eglwys wedi stopio gwisgo gorchydd am eu pennau. A'r tebyg yw y gorchydd yma byddai jyst darn o'i dillad nhw, hynny yw rhyw ddillad hir, a bydden nhw'n codi ran ohono fe dros eu pen nhw, rhyw fath o gorchydd, tra bod nhw yn gyhoeddus neu tra bod nhw yn cael eu gweld yn gyhoeddus. Yr opsiwn cyntaf, opsiwn arall posib yw bod rai o'r gwragedd wedi dechrau newid y ffordd o'n nhw'n gwisgo i gwallt nhw. A felly'r norm fyddai bod nhw'n cadw i gwallt nhw lan yn guddiedig fel petai, ond oedd rai o'r merched yma wedi dechrau gollwng i gwallt nhw yn rhydd mewn ffordd ar y pryd fyddai'n cael ei ystyried yn anweddus, yn improper. Yn y gymdeithas yna. Na, ni ddim yn gwybod, fi'n tueddu i feddwl mae'r peth cyntaf sy'n cael i ddisgrifio fan hyn, fod gwragedd oedd wedi bod yn rhoi rhywbeth dros eu pen nhw wrth gymryd rhan y gyhoeddus wedi dechrau stopio gwneud hynny. Nawr pam bod nhw wedi stopio gwneud? Wel eto ni ddim yn gwybod, ni'n gofod dyfalu. Yr awgrym yw, a ni wedi gweld hint o hyn yn gynt yn y llythyr yn yr adran yn ymwneud efo priodas. Yr awgrym yw bod yna rai pobl yng Nghorynth oedd wedi dechrau meddwl rhywbeth fel hyn. Wel, ni yn Gristnogio. Yeah. Ni yng Nghrist. Un dydd, i ni gyd yn mynd i fod yn yr nefoedd a'r deiar newydd, ac yn y nefoedd a'r deiar newydd, bydd na ddim priodi mwyach. Chi'n cofio nathon ni weld yr syniad yna o'r blaen? Felly, os ni ddim yn ei fod yn briod yn y nefoedd, yna sdim ots os o'n i yn briod fan hyn, gallai gwahanu oddi wrth fy ngŵr neu fy ngwraig, gallai fyw sy'n bynnag fi eisiau, dyw ffordd fi'n trin fy nghorff ddim yn poeni, a mae Paul di gweud na, mae hwnna'n nonsens. Ar yr un math o beth fan hyn, ond nhw'n meddwl, wel, os nag os priodi yn y nefoedd, yna falle bod yna ddim gwahaniaeth mwyach rhwng gŵr a graig o gwbl, a felly sdim ots sut ydw i'n gwisgo neu sut ydw i'n ymddwyn yn gyhoeddus nawr. A felly oedd siwr o fod y gwragedd yma yn dadorchuddio eu gwallt nhw, neu'n tyfu, gadael eu gwallt nhw'n rhydd, neu beth bynnag oedd yn digwydd, ond nhw'n gwneud hynny mewn ffordd heriol. Ond nhw'n gwneud hynny mewn ffordd mwyn dangos eu
hun. Ond nhw'n gwneud hynny mwyn tynnu sylw at ei hunan yn yr addoliad cyhoeddus. A felly chi'n gweld yn ei hanfod y broblem fan hyn mewn gwirionedd yw nid gwisg a gwallt. Mae'n wneud gyda'r ffaith bod rai yng Nghorynth yn torri lawr y ffiniau, yr gwahaniaethau hynny rhwng gwir a gwragedd. Ac yn gwneud hynny mewn ffordd oedd yn anoeth a ffordd oedd yn anghywir. Ond nhw'n gwneud hynny mewn ffordd oedd yn achosi rwystyr ac yn distraction i addoliad y saint. A felly mae Paul fan hyn eisiau gosod trefn. Mae eisiau ceisio gosod trefn ar bethau. A mae'n gwneud hynny gyda diwinyddiaeth. A mae'n ni'n dod i'n pwynt nesaf ni. Pwysigrwydd diwinyddiaeth. Hynny yw, mae Paul unwaith eto, fel ni wedi gweld o'r blaen, mae'n mynd dan y wyneb. Yn dydy, mae'n mynd nôl i bethau sylfaenol. A'r pwynt sylfaenol mae eisiau atgoffa'r Corinthiaid ohono yw hyn. Mae yna wahaniaethau. Mae yna wahaniaethau. Mae'r gwahaniaethau yma yn rhan o'r ffordd mae Duw wedi ein creu ni. Drychwch ar adnod 3. Ond rwyf am i chwi wybod mae pen pob gŵr yw Crist. Ac mae pen y wraig yw'r gŵr, ac mae pen Crist yw Duw. A neidio i adnod 7 wedyn, ni ddylai gŵr orchuddio'i ben ac yntau ar ddelw Duw, ac yn ddrych o'i ogoniant ef. Ond drych o ogoniant y gŵr yw wraig, oherwydd nid y gŵr a ddaeth o'r wraig, ond y wraig o'r gŵr. Ac ni chreuwyd y gŵr mwyn y wraig, ond y wraig mwyn y gŵr. Be mae Paul yn gwneud fan hyn yw mynd â ni nôl i'r dechrau, ynddo fe? Nôl i hanes y creu yn llyfr Genesis. Ac mae'n atgoffa nhw, mae pen y gŵr yw Duw, achos mae Duw wedi creu dyn. A mae pen y wraig yw'r gŵr. Nawr, y gair pen fan hyn, dwi ddim yn cyfleu yn bennaf y syniad o awdurdod. Na, be mae'n cyfleu yw'r syniad o tarddiad neu ffynhonnell. Hynny yw, mae'n atgoffa ni o hanes y creu, fod Duw wedi creu Afa, ac yna, o Afa, nath gael ei ffurfio o lwch y llawr, mae Efa yn cael ei chymryd o asen Adda. Gallai Duw fod wedi creu dyn a dynes yn union yr un ffordd, yn union yr un foment, ond naeth e ddim. Na, mae'n creu dyn mewn un ffordd, mae'n creu graig o ddyn mewn ffordd arall, mae hyn i gyd cyn y cwynt, cofiwch. A pam? Wel, mwyn gwneud yn hollol amlwg, beth bynnag mae'n cymdeithas ni yn ei ddweud, mae 2 rhyw sydd. Gwryw a benyw. A mae'r rhyw yma'r sex yma yn amlygu ei hun mewn ffyrdd gwahanol, beth ni'n aml yn galw yn rhywedd neu gender. A mae'r gwahaniaethau yma yn real, a mae'r gwahaniaethau yma yn barhaol, a mae'r gwahaniaethau yma yn bwysig. Maen nhw wedi cael eu hardwire o mewn i'r greadigaeth. Dyna mae Paul yn golygu yn adnod 14 ac 15. Na ddarllen nhw to. Ond nid yw natur ei hun yn eich dysgu, mae anfri yw i ddyn dyfu ei wallt yn hir, ond mae gogoniant graig yw tyfu ei gwallt hi yn hir, oherwydd roddwyd ei gwallt iddi i fod yn fantell iddi. Pan mae Paul yn sôn am natur fan hyn, be mae'n golygu yw, dyma y ffordd cyffredinol mae pethau yn y byd, y norm fel petai. Dwi ddim wastad yn wir, ni'n gwybod mae'n eithriadau. Mae'n eithriadau yn y Beibl yn does. Dynion efo gwallt hir, Samson. Pwy sydd ddim eisiau bod fel Samson, efe?
Chi'n meddwl am y Nazareaid, y pobl oedd wedi gosod eu hunan ar wahân I Dduw. Ac un o'r ffyrdd o'n nhw'n dangos bod nhw'n wahanol oedd bod nhw'n tyfu eu gwall nhw, achos oedd hynny ddim yn arferol. Mae Paul ei hun yn gwneud hynny yn Actau 18, fi'n credu. Mae'n dweud bod e wedi tyfu ei wallt am gyfnod fel rhan o llw oedd e wedi gwneud I Dduw. Ac oedd yr gwallt hir yna'n symbol, oedd e'n wahanol ac bydde pobl yn sylwi arno fe, na'r pwynt. Y pwynt Paul fan hyn o ran natur yw yn gyffredinol o fan I fan drwy'r byd, chi'n gallu gweld y gwahaniaeth yn chi rhwng gwir a gwragedd. Ydy, mae'n mynd I edrych yn wahanol. Mewn gwahanol diwylliannau. Mae yna hairstyles gwahanol, mae yna ddillad gwahanol, mae yna lliwiau gwahanol. Chwarae ddadl mawr yna, ydy pink yn iawn I fechgyn neu merchyn. Mae hynny'n mynd I amrywio o le I le. Ac eto mae Paul yn dweud yn gyffredin, ond mae'n rai pethau sydd yn gyffredin. O'n I bron, tyswn i'n fwy trefnus ac yn fwy clyfar, o'n I bron ar paratoi cyfres o slides I chi. Gewch chi wneud eich hunan. Ewch adre, ewch ar Google, a just teipiwch mewn rhywbeth fel multicultural dresses, neu styles of the world. Ac ewch, edrychwch ar lle bynnag chi'n mynd yn y byd. Right? Os chi wedi cael y fraint o fynd I deithio mewn mannau hollol wahanol, diwylliannau gwahanol, mae'r amrywiaeth yn wych. A mae'n hyfryd. A mae'n rhyfeddol. Ond chyma be? 99.9% o'r amser, chi'n gallu dweud gŵr neu graig. Os ydych chi'n gwybod neu'n deall y diwylliant, mae yna wahaniaethau sydd jyst yn glir yno i'w gweld. Mae'n bosib iawn, neu ddim yn gwybod ei sicrwydd, mae'n bosib iawn yn y diwylliant penodol yma oedd Paul yn rhan ohoni, bod ei dillad nhw yn eithaf tebyg. Hynny yw bod gwir a gwragedd yn gyffredinol, y dillad oedd ganddyn nhw yn debyg iawn i'w gilydd, a rili yr gwahaniaeth mawr oedd rhywbeth fel os oedd gennych chi rhywbeth am eich pen a'i peidio, neu'r ffordd o'ch chi'n trin eich gwallt. A felly, I Paul ac yng Nghorinth, mae'r gwahaniaethau bach yna wedyn yn bethau mawr yn dyn nhw. Mae'r distinctives yn hynod o bwysig. Nawr, fi wedi dweud yn barod, mae yna berygl. Ni'n gallu mynd yn rhy bell. Ni'n gallu gorbwysleisio gwahaniaethau. Ni'n gallu gorbwysleisio'r stereotypes yma. Ac eto fel Cristnogion, dylsyn ni ddim fod â chywilydd I ddweud mae'r fath beth a dyn, mae'r fath beth a graig, dynion, mae eisiau chi fod yn ddynion, gwragedd, mae eisiau chi fod yn ragedd. Ac achos dyw hyn ddim yn gwestiwn o werth, neu statws, neu urfas. Please, peidiwch meddwl hynny am foment. Drychwch ar adnodau 11 a 12. Rhaid ofn bod chi'n meddwl hyn, mae Paul yn dweud, beth bynnag am hynny, yn yr arglwydd, mae'r gŵr yn angenrheidiol i'r wraig, a'r wraig yn angenrheidiol i'r gŵr. Oherwydd fel y daeth y wraig o'r gŵr, felly hefyd daw'r gŵr drwy'r wraig, a daw'r cwbl o Dduw. Hynny, peidiwch meddwl bod y drefn yma yn cyfleu rhywbeth o ran gwerth, neu gogoniant, neu statws. Na, gwir chi methu byw heb y gwragedd. Gwragedd chi ddim yn gallu byw heb y gwir. Ni angen ein gilydd. Mae graig di dod o ddyn yn reiddiol, ond sut nath Abel a Cain cael ei geni? Wel, trwy Efa, yn dyfa. Ni angen ein gilydd, a mae'r cwbl yn dod o Dduw. O nawr, ni'n tynnu at y diwedd. Sut ydyn ni nawr yn mynd I gymhwyso hyn I gyd I ni? A peth cyntaf fi eisiau gweud yw hyn, mae yna fesur o ryddid fan hyn. A fi'n credu bod y ryddid yna'n dod drosodd hyd yn oed yn y rhan ni wedi darllen yn dydy.
yn adnod 10, gwrandewch ar hyn eto, adnod 10, Paul yn dweud am hynny, dylai'r wraig gael, dylse fe gael ei gyfieithu'n well, gael awdurdod am ei ffen o achos yr yngylion. Ani mae Paul fel petai'n cyfle, really, cyfrifoldeb y wraig yw hyn. Mae ganddi hi awdurdod dros ei ffen ei hun, ond fe ddylsa hi, fel ni wedi gweld eisoes, ddefnyddio ei rhyddid hi lles pawb arall. Mae angen iddi benderfynu beth yw'r gorau mwyn y corff, a eisiau bod yn weddus achos mae'n addoliad ni fel eglwys yn digwydd ym mhresenoldeb Duw a'i angylion. Yn adnod 13 hefyd, mae Paul yn dweud, barnwch drosach eich hunain. Nawr, wrth gwrs, mae'n disgwyl iddyn nhw gytuno gyda fe. Os chi'n synhwyrol, chi'n mynd i ddeall be fi'n dweud, ac eto mae yna ryw hyblygrwydd yno fi'n credu. Ac yn adnod 16 hefyd, mae Paul yn dweud, os mae'n neb fod yn gegrys, mae fel petai'n derbyn, reit, mae'n rai pobl sydd mynd i eisiau cwmpo mas a dadlau dros hyn. Mae Paul fel petai yn dweud, fi wedi dweud digon am hyn. Na ni adael y mater fyna. Mae'n bwysig, dyw ddim yn holl bwysig. Yn sicr dyw hyn ddim yn rhywle lle dylsyn ni fod yn rhannu, yn hollti, yn cwmpo mas gyda'n gilydd. Felly sut ydyn ni gymhwyso? Wel, cwpl o bethau i ystyried. Beth gyntaf, mae eisiau ni fod yn ddoeth. Mae eisiau ni fod yn ddoeth. Ac mae ddeiwch i fi. Os ydw i wedi dweud unrhyw beth anoeth. Ond mae hyn yn fater sydd i'w wneud gyda diwylliant, yn dydy? Mae cymaint o y cwestiwn yma i'w wneud gyda y diwylliant ar y pryd. Oedd y sefyllfa yng Nghorynth yn wahanol iawn i'r sefyllfa yma yng Nghaerdydd, ac yn wahanol iawn i'r sefyllfa mas yn Affrica ac Asia ac yn y blaen. Mae'n drawiadol yn y adnod 6, mae Paul yn dweud, os yw yn waradwydd i wraig dorri ei gwall neu eillio ei ffen. Hynny yw, yn y gymdeithas yna ar y pryd, oedd e'n waradwydd. Os chi'n torri'ch gwall chi'n fyr neu'n siafio'ch pen, y tebyg yw o'ch chi'n byw bywyd o ddim yn dderbyniol yn gymdeithasol. Ond dwi'n ni ddim yn wir heddi. Dyw pobl ddim yn edrych ar graig efo gwall byr neu gwall hyd yn oed wedi siafio'i ffen i fod yn fwy tebyg i fi a meddwl, mae hi yn wraig anfoesol. Na, mae pethau wedi newid. Wrth i'r efengyl fynd i rannau o'r byd, wrth iddo fe ddod i'n diwylliant a'n sefyllfa ni, mae angen i ni gymhwyso fe i'n sefyllfa ni a bod yn ddoeth wrth ystyried beth yw'r ffiniau. Beth yw'r distinctives? Pa bethau sydd just yn gyfnewidiol? A pa bethau sydd eisiau ni ddal mlaen iddyn nhw a dweud, wel na, mae yna wahaniaeth fan hyn rhwng gŵr a graig. Mae eisiau ni fod yn ddoeth, mae hefyd eisiau ni fod yn ddewr. Fe wedi gweud sawl gwaith, mae'r syniadau yma yn wahanol iawn i syniadau ein diwylliant ni. Ac oes, mae eisiau ni fod yn ofalus weithiau, hynny yw bod ni ddim yn dal ymlaen i'n traddodiadau ni sydd ddim yn feiblaidd, maen nhw jyst yn rhan o ryw draddodiad. Mae eisiau ni fod yn ofalus hefyd bod ni ddim yn cael ein tynnu yn ddifeddwl gan syniadau'r byd. Dyma mae pawb arall yn meddwl, maen nhw'n mynd i feddwl bod ni'n hynod hen ffasiwn os ni ddim yn cytuno. Na, mae eisiau ni fod yn ddewr, mae hynny'n mynd i gostio. Mae dweud rai o'r pethau yma yn gosod chi mewn tir peryglus yn gymdeithasol heddi, a mae eisiau ni fod yn ddewr. Mae eisiau ni hefyd fod yn ofalus yn does. Yn ofalus o'n gilydd. Nes i ddweud ar y dechrau'r peth pwysicaf yn hyn mewn gwirionedd yw bod ni ddim eisiau creu rwystyr. Rwystyr mewn addoliad. Ni ddim eisiau bod unrhyw beth amdano ni yn rwystro addoliad pobl dduw.
Ni ddim eisiau tynnu sylw ato ni'n hunan. Ni ddim eisiau creu distractions i eraill. Mae yna bobl yma ymhlith yr eglwys fydd, fel o'n i'n dweud, ar ddiwedd yr oedfa, yn dal efo safbwyntiau bach yn wahanol am hyn, a mae eisiau ni fod yn ofalus o'n gilydd. Ond wrth gwrs, y peth pennaf oll, mae rhaid ni gofio be mae Paul newydd fod yn siarad am cyn yr adran yma, sef gnewch bopeth gogoniant Duw. Dyna ni eisiau, ynddo fe? Beth bynnag i ni yn gwisgo, neu ddim yn gwisgo, so bynnag i ni'n gwneud ein gwallt, beth bynnag sy'n wir amdano ni eisiau gogoneddu Duw. A gwneud y cwbl ei fwyn e. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr ymynau i orffen. Rhif 752. Mae'n yr adran o'r llyfr ymynau caneuon y plant yw e. Falle bod chi'n meddwl bod e'n ddewis od i orffen. Ond o'n i yn teimlo, wel, ni wedi meddwl gymaint am beth ni'n gwisgo ar ein pen neu ddim yn gwisgo am ein pen. Beth ni eisiau bore yma? Beth sydd angen ar bob un ohono ni? O dod ar fy mhen dy sanctaidd law. O dyna'r fab y dyn. Mae gennyt fendith i rai bach fel yn does dy hun. Ni eisiau profi llaw yr arglwydd ar ein bywyd ni yn gweithio yno ni. Wel, nawn ni sefyll i ganu. Arglwydd, ni'n gofyn unwaith eto nawr am dy gymorth di, wrth i ni ymgodymu gyda y pethau hyn a ceisio i cymhwyso nhw i'n sefyllfa a'n bywyd ni. Arglwydd ro ddoethineb a dewrder, gwna ni'n ofalus o'n gilydd. Ond y fwy na dim, i ni am dy ogoneddu di. Helpa ni felly ym mhob peth i wneud hynny. Ac nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth.